Tahukah kamu kalau burung hantu sebenarnya bisa memutar kepala mereka hingga 270 derajat? Hal ini disebabkan karena jumlah tulang leher yang mereka miliki lebih banyak dari jumlah tulang leher manusia, yaitu sekitar 14 tulang leher. Kemudian, struktur tulang leher yang khusus dan berbeda dengan makhluk lainnya, serta jangan lupakan adaptasi ligamen dan otot leher yang sangat kuat dan elastis yang mereka miliki. Dan terakhir, burung hantu memiliki aliran darah yang baik ke leher mereka. Untuk pembahasan lebih lanjut, nantikan videonya di channel kita dan jangan lupa untuk subscribe.